Bafana abo tunaroga ku YouTube banakomante nare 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 bana mtu mubayo naroga. Sasa muze mie ni Peti coach. yangu, peti yangu. Ah, nare banza ureke kwanza ko vyihutisha uravuga ico rega ushaka gushikako. Nivyumvikana kuze, Eh, umviriza Wewe nivyumvikana. mwana mdogo. Wewe mwana mdogo. Urumva. Umviriza mwana mdogo. Je numfukamire. Yari biki? Mie basi. So bakunzi banyishu meza bino bintu sindabitahura mutama ariko aragira. Eh. Nawe waje gusaba ikigongo canke waje kwivuza jivyo kandi si Beni zimishayo kamera none Beni zimishayo kamera Beni zimishayo kamera twaje ivyo nivyo twaje mu ntare ibi twaravyanse ibi bintu tuzamwo twe twaravyanse Beni zimishayo kamera Nikikufu. Beni zimishayo kamera zimyo kamera tugende. Yavuze ko afise imikoshi. Oya none mutama ibi nivyo tuza twaranse ibi bintu gushira kuri rezo sosiyo bino bintu. Bakunzi ba Inyishu Media none kuze John kandi imbere yanyu murabona ndi kumwe n'abajinga harimo n'umutama. Ah, ndabaramukije bivanye naho muherereye nikuze John kandi mubona imbere ya kamera hama uno musi shaka kuvuga byinshi ngomba mvugane n'abatumire banje ntare niwe yantumye kugira ngo dushike hano turi kwa Mutama Banderas Mutama Alliance no kuja imbere ya kamera gusa twamugobereye so reka abakunzi ba Inyishu Media tubandanye mubandanye mudukurikirana kugira ngo tumenye icatuzanye hano. Reka mbaze kwanza Mutama Banderas. Mutama Banderas mwiriwe neza. Twe turaho tumeze bon. So ngira ngo wiyumva gute kwanza banza umbwire wiyumva gute kubona ntare ari mbwa imbere yawe umuntu wari wararoze ukabwira ko ndazi. Sha, kuze. Azi ko je mfise indero nubaha hano. Cane gose. Sivyo? Ntuzusubire kumbwira ko je canke kunyita ko je ndi umurozi. Je sindi umurozi. Kuva kare namwe nababwiye ko je ntaroga. Ndi umuganga. Rero cyo cyane Je ntare ndamubona neza kuko ndabona ubu ni sawa. Nameze nka kumwe yarahari cyagiye. Yego. Bo mu bisanzwe jewe ndi mvuzira cane bazohava banabimpora nico gituma mwumva na Mutama Banderas yambwiye ngo arubahana nivyo arubahana kandi cane gusa ivyari vyamushike kuri ntare twari twibajije ko bifisemwo uruhara nico gituma ubona twagumye tuvuga uko kuntu waramuvuye c'est vrai gusa twaratangajwe wakoroze si wakorogora ariko vyarabaye. None kuvura none si bisanzwe sinababwiye je ko ndi umuganga. Kandi ndibaza umuntu uwo ari wese yazananye ku isi nzima. Je icyo nkeneye ko arakironka. Oya, ivyabaye kuri ntare ntaco wari ubizi ko Mutama reka kwigirisha niwe wayoye umusenyi ndakubona. Oya, je nta musenyi wa ntare nayoye mu muhungu we. Oya. Ko ntare sinategerezwa kumuvura ari je namuroze. Oya. Gusa uwa Nice wo warawutwaye ico coco gusa turindiriye amarezita azova ku vya Nice sinzi ivyo uriko urategura uwa Nice warawuyoye ndaranahakomerekera. Ahubwo je sinzi ahubwo urarinda wa muhungu. Mbe warakize cya kigoma. Ca kigoma hasigaye inkovu nyene gusa ariko tuvyihoze. Kandi warabona urya munsi ko nace ndakuvura. Ntiwabibonye none? Birashika. Rero je ndi umuganga gusa naciye ndavura. ntiraja no kwa muganga. Oya nta kwa muganga wagiye. Eh? Oya nta kwa muganga wagiye. Mwagiye? Nanjye je ndagushize kuriya muti gwanje biba biheze igikomere jewe. Ah, urazi ko haciye Gusa waratinya ngo uraza kubabwa ariko kubabwa kwawe urabona ko bwari ubwoba wari ufise gusa nawe ndora ko nashize ko umwanya babira. Okay, sawa. Bakunzi ba Inyishu Media, ibi vyose nari ndiko ndamubaza Mutama, twariko turiganira Mutama. Hari ico none twiyagiye. Urumva Uramukanye nta nta ngorane je naho nsa n'ubitsinya buke buke. Uwaduhamagaye ni Ntare G, Ntare musanzwe muzi wa wundi aterana amakofi. Umugwanyi twemera. Ntare fresh. Ni fresher. Meze neza ndakomeye. Uranyase mikrofone Ubwa mbere na canke mbere uretse? kwa ndayigusubiza. Iyi ntuzi ko ari ukiyifise muri Inyishu Media. None uyinyatse. Oya, Nakundi. Oya, sindayikwatse hama ndagomba ndamutse kwanza abakunzi ba Inyishu Media abakunzi ba Ntare G ndabaramukije aho muri hose. Big up sana. Abantu bamwe bamwe mubasha kunshigikira, kuntera intege, ndabakunda cyane. N'abakunzi bakuze baramutse harimo. N'abakunzi ba Inyishu Media, Inyishu Media, navuze Inyishu Media, bumva byose. Bavyumve. Nakuze. Voilà. Gusa kuze ari inyuma ya kamera, nije ndi imbere ya kamera. Nico kibazo. Nico gituma iyi micro ari iwanje muri uno mwanya. Ah, mes chers amis, arandenganije, aranyatse microphone. So bakunzi ba Inyishu Media, uyo ni Ntare G mubonye. Ntare, bashobora kwegera gato cyangwa wamutinye mta? Yaje kumwegera, none si umutama none? Egera gato rero kugira microphone yanje gushikire. So bakunzi ba Inyishu Media rero, Ntare niwe yatuzanye. Jewe muri rino joro ntazwe kubura n'itsiro, yagumye andondera kugira ngo ndamuherekeze kwa Mutama Banderas. Yambwiye yuko hari ikintu gikomeye cyane gihambaye afise aza kubwira Mutama Banderas. Ntare, umwanya ni gwawe, urashobora kutubwira ku muriri rero. So jewe bwa mbere na mbere bwobwo kuba nakubariye kurya ntume duhure na Mutama Banderasi. Banderasi je kubera hajya hari ikintu bita intare burya, maze kwitwa rirya zina intare, kuko hariho benshi bagiye baragira ama commentaires ku bintu vyagiye biraba, mwagiye murabibona mwese mubikurikirana. So je rero harabaye ikintu c'ukuntu abantu umenga bagize ubwoba cane, nk'uko umenga je bafitiye ubwoba cane. Ama commentaires menshi narayasomye, kumbure bo bifuza kunca intege canke kuvuga amajambo menshi y'ibintu bitandukanye. Baravuze ko Banderas yagiye akandoga akangirane, ariko jewe kuri jewe ntavyo ivyo bintu nagiye ndavyemera, kandi nubwo yoba ari we yandoze. Jewe uvuze byo kurogana, je tuca ni ikiganiro cyo tugihagarika. Oya. Kandi rero mumenye neza yuko namba n'abakunzi ndiye ko ndi imbere ya kamera yanyu, ko nzi televiziyo ari umuhungu wanjye. Mbo, ivyo vyagiye biravugwa n'abantu benshi mu gihe Rindira, muri commentaire. Ntare, rindira. Wibuke neza yuko patron wanyu yari yansabye ko nasubira kuja imbere ya kamera. Urya patron wacu dusanzwe tuzi ko uri ari n'umuhungu wiwawe. None? Ivyo bisanzwe bizwi n'abantu baragiye barabibona, barabivuga nk'uko biri, ariko je nagomba ndakubareje nimba babifashe kurya, je siko nabifashe, urumva, kuko iyo ikintu kibaye si ngombwa ngo tuje tukigirira ubwoba. Je kubera je nsanzwe ndi mu bantu bo badafise ni ikintu c'ubwoba, gutinya ikintu, je ivyo sindabifise. Mutama wewe nibwo bavuga we wararoze, nibwo we wandoze, urabona je ndacariho, ndacari muzima nkuko ubibona, urumva. Reka yenda babwire bakunzi ba Inyishu Media, tugenda basubiriremwo. Ishuke. Mumbure muri ko murakurikirana amasanamu ya Inyishu Media ku rubuga rwa Inyishu Media nyene. Ndibaza ko mutumviriza neza amajambo baje ndiko ndavuga. Amajambo ndiko ndavuga je naya baza banga ngo ndamurogore, ngo naramuroze. Mu mwanya je nzi yuko je ntaroga, ndi umuganga. Ndico nabwiye, je ndavura, muvyumve, muvyumvirize, je Ufise ndavura, diplome nta y'ubuvuzi. kindi ndayifise. Ufise None diplome okay, y'ubuvuzi. je musanze muhira. Tugusanze iwawe. Okay, je ntacyo nabankiyemo, kandi murabura aho musanze. Kubera iki nanize ndabemera ko twicarana ngaha ahantu? Murako ndi inyuma y'inzu, wara ndi mu rugo. Oya. Ndi mu kigo, inyuma y'inzu. Mu Kirundi niko bahita. Bahita mu kigo. Mu kigo. Ntare, waranaguze Sawa. telefone nshasha. Rero maze kubabwira yuko jewe Imana ntaroga. iguhezagire. Nuragenda musubiremo, Ntare. Yego. Ntare, namba uzi ko arije nakuroze, nta kamaro ko kuza kunsaba ikigongo. Bo. Uriko uranyumva? Uzi ko arije nakuroze, nta kamaro ko kuza kunsaba ikigongo. Mbe warakurogeye iki? Urumva ivyo sije nabivuze kuri jewe. Nivyo abantu bagiye baravuga, bavuga yuko Banderas murabe neza. Muga jewe kubera je ndazi ikintu coco ca mbere coco, umuntu ntabayeho kubera abandi bantu, umuntu abayeho kubera Imana, urumva. Ariko bavuga mutu ni watu. Umviriza kuze, je nimba naje ngaha anye kumusaba Banderasi, sinje kumusaba Banderasi ngo urumva ngo ambabarire ngo kubera ngo niwe yandoze. Yakuroze. Oya. Rero ivyo rero nivyo bintu. Ninde yakuroze none? Je abandoze bose Imana nibazi, kuko je ntabonzi. Umviriza, umviriza ndakubwire, Ntare, umviriza ndakubwire, sivyo? Yego. Usitafute mshipa wa hapa na hapa bikutanani. Ukiingia mshipa wa hapa na hapa binakutanana, mimi tutakuwa babaye. Hapana, hapana ivyo kuba babi Sikiliza, canke abeza. sikiliza, sikiliza nikwambie. Ntare, banza umwumvize. Umviriza. Umuhungu wawe, manze bindire kwanza ndakubarira umuhungu wawe. Aheruka kunyirukana kuntuzenya yiwiyo. None akwirukana, none akwirukana atakwirukana, je enda kubimpanuza jewe. Urumva? Uko ari ayoboye iyi televiziyo yanyu nyene, ntibafate ingingo kujyanye n'akazi kiwiwe. Iyo aza kumpanuza, nkumbure yari kumubwira ati akugumize mu kazi canke Urumva. aba araguhagarika, aguhe Se wa mizangarde, bosi, niko nkunda uburozi. kubyita. Umuhungu wiwe ku kazi, urumva, ngo bihagarara. None ivyo birandaba. Oya, gusa mutama birafitanye isano, aba tugerageje gutahura mu mpande zose, ntara arafise raison naho atari a 100%. Gusa icatumye atuzana ngaha rero, ushaka kumenya icatumye atuzana ngaha, nivyo vyari bikuzanje kubaza mutama ngaha. Bo umviriza erega, sinenazanywe na bubiri na kamwe, nazanywe na bubiri. Icambere coco nk'ico. Nje nakuroze, icambere nje nakuroze. Apana. Sivyo. Vyo kundoga je sivyo. Canke nije nakuvuye. Nakubariye ivyo vy'uko we wandoze. Ntivyavuye muri jewe gushika muri urya mwanya nahamagara imbwa zitukura n'ibifyera. Urumva? Amfete nizo wabona. Nizo nabona, urumva, muri Na uwo jewe mwanya. ziriya mbwa zitukura, nico gituma watumye inkoko yera ataki atabara na rimwe ifise, kandi mwarabonye imigigo nakoze. None wewe ubwo buhinga wabwigiye none bwo kuca ubona rero None ivyo bintu? nje ndakubwize gute, je nubona nokura ndakuravye uhonyene wewe, nkakubona wewe ntare. Ndabizi. Na ya ngeso ya Ndabizi. N'imikoshi Rindira. wasizeko yose. Inakuwa bifu sasa. Urumva? Inakuwa bifu. N'imikoshi mani. Kuze inakuwa bifu, kuna mikoshi mimi sitiana. Aya abantu bavuga muhuye n'ibisaza bimeze uku, muhuye n'imikoshi. Ata ngoja, mimi siatianaga mikoshi na niko mtu wa kwanza anatoaga mikoshi na inakubali, alafu ananiambia mimi nitie mikoshi. Aha naje ngaho unyoze. Ngoja kwanza. Unyoze. Mimi kukukosha Ubuntu bwose. Kukukosha kama unajihisi uko na mikoshi namba wiva ko ufise imikoshi jewe. Kubera ntivyumvikana. Wa baba ikona baba. Ntare, oya, gusa iyo ndiko ndabona biko biragana. Yaba ari bimwe by'amakofi Mwaje nk'ubu mutwe twayoranye. Yewe, jewe ndiko ingene ndabibona, iyo biriko biragana biriko biza muri biriya nyene. Mwaje kunshwani. Je ntitwaje Kuze. kugushwanira. Umviriza Je naje rero. ngaha rero Kandi unyoze, iki uri kiganiro- ikigongwe, urumva? Mucereke bana. Nyimba ushaka, hapana, Bakibone. urumva, kuze je nyimba ashaka, je ndafukama anyoze ibyaha byose nyimba avuga. Oya, we ikintu cari gihari wari gusaba ikigo. Nabaye Mungu. Hapana, Mungu. Nabaye Mungu. Byose, urumva, byose ni wabizi uwo muzehe, guhera ku ntango canke kuyihereza, uwo muzehe ni wabizi. Oya, ikintu kimwe mbona microphone yanje baye Kwa vile vya kupigana hapa hakuna vya msamaha nini na nini ntare, lakini mzee naomba basi bishe pale. Ah, ikintu kimwe, ntare, banza uhaguruke, banza uhaguruke, banza uhaguruke, ntare. Banza wige kuvuga neza. Kurasha twe. Reka, nturavuga neza, ntare. Cinavuze neza. Gute kumenga Turababo. Kuba muri ababo ni kimwe, no kumenya gusaba ijambo ku muntu ni kindi. Vyote vilianzia hapa. Jewe twarigeze je tutata je na wewe? Ya muzee. Hari urubibe dupfa. Wote baribisema mu makomantere, ni wa mutama w'imvi se wabaye yake gushika naho no ku muhungu wawe umukorera bafana bo tunaroga ku YouTube, barakomante ntare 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 bana mutumu bayo naroga. Sasa muzee, mie ni Peti koshi. yangu, peti yangu. Ah, ntare, banza ureke kwanza ko vyihutisha, uravuga ico rega ushaka gushikako. Nivyumvikana kuze. Eh, umviriza. Wewe Nivyumvikana. mwana mdogo, wewe mwana mdogo. Urumva. Umviriza, wewe mwana mdogo, je numfukamire kuko simbaye Mungu, nabigusubiriye, nabigusubiriye. Rindira kwanza, rindira, je ndakubwira, reka kwanza kumvuruga. Sawa, wewe nambo shaka yuko ndakoze imikoshi nuko Nimekuya. ngoja kwanza, unambo shaka ko je ndakoze imikoshi, urabinsaba ati muze jewe icyo mfashe. Rero ivyo Rindira urumva kwanza. Kuzeni byose niwe yabitanguye uyu mutama, mara ngo banareta makuru bavuze. Cameraman. Urumva Cameraman, pale vyote. Ibintu urwabi ubishyira kandi mubyereke Urumviza, umviriza kwanza. Gira Igiswahili, Beni ntiyumva Ikirundi, Beni ntiyumva Ikirundi. Urumva kuze. Beni, uko unasikia Beni? Je muri urya mwanya jewe, urumva? Ima image. Manza umvirize Ngoja kwanza. kwanza, peti. Ngoja Ima niongee image. kwanza. Wewe ama Patro image, yako aivoir. Hata babifuze, Uko unanielewa, hamna Beni? shida, lakini sasa mimi nataka nikwambishe ukweli. Hapana, Ngoma ndakubwiza ukuri. Ngoja. Pale vyose je urabona muri urya sinabona ngo banywesheje amaraso y'inkoko mie uyu. Amaraso y'inkoko. Sinako ndakuvura. Iyo yose ni mikoshi. Reka Ntihaheze ubandanye n'imisi- ukubitana, utukana, ukubitana, uvuga nabi. Ntihaheze Nakubwiye n'imisi ati 3. Umviriza, je nakubwiye ati banza wige kwanza kuvuga imbere kugiye gukoresha ikiganiro umuntu. Apana Umviriza, biriya biganiro. Ndindira kwanza gatoya. Avuga nka jewe. Umviriza, nawe uraraba Urumva, neza muze, nawe rero nuzi jewe urarenza ikintu ibibazo nshaka. aho ugeza naho nyene. Urumva ikintu ushaka? Ndindira. Shaka umbabarire. Kukubabara ni kimwe. Rindira kwanza ndakubwira ikindi kintu kimwe. Ureke kwanza mvuge, ndagusabye iminota 2. 2 gusa. Mvuge. Sivyo, ndayirengeje uca unkubita ikofi, ndazi ko aribyo umenyereye. Miye muze ibeje. Tekereza rero, nje nakubwiye ati imbere yuko ubaza umuntu canke uganira n'umuntu, banza kwanza umenye kubaza neza ibibazo, umaze kumenya neza kuraba uninde tuko turavugana. We ya ngeso yawe, iyo ngeso utarayiheba. Erega Umviriza rero, byaheze. None je nariko ndaharura ngaha. Oh, yeah. Urumva, je rero nshaka Bakunzi ba Inyishu Media, muriko muradukurikirana kuri iki kiganiro baje kungirisha. Je mbonye n'umuhungu wanje niyambona kuri kamera, ninkumbure niko ari kamera yiwe, ntandaca amena umutwe. Ariko je nagusavye gusa kimwe, Mzee. wari kunyumviriza gatoya. Wige kuvuga neza, wige kwifata runtu kandi ugire n'indero. Rero Mzee, je no kuguha amazi. je narababariye, Umviriza, narumva. No mw'ishure je je kuguha natanga amazi, soixante mu umviriza, ndero. umviriza. Je kuguha amazi akoza nuko wavuze ko ushaka kunsaba ikigongo. Bakunzi. Ikigongo Rero urumva rero. nawe kavuze nk'umugabo. Uya mwanya wose yafashe ariko aransigurira ibi, nk'uyu yaba yabikoze tuba twagiye. Bakunzi ba Inyishu Media, Uca afata umwanya muniniya wo kungirira, nazana ayo mazi nyimba yafise, nyimba yari biki miye basi. So bakunzi ba Inyishu Media, bino bintu sindabitahura mutama ariko aragira. Nawe waje gusaba ikigongo canke waje kwivuza? Jivyo kandi si Beni zimishayo kamera. None Beni zimishayo kamera. Beni zimishayo kamera. Twaje ivyo nivyo twaje ngo ntare. Ibi twara vyanse. Ibi bintu atuzamwo twe twara vyanse. Beni zimishayo kamera. Nikikufu. Beni zimishayo kamera. Zimyo kamera tugende. Yavuze ko afise imikoshi. Oya none mutama ibi nivyo atuza twaranse ibi bintu kushira kuri réseaux sociaux bino bintu. Ni amazi asanzwe, umva atari amazi asanzwe, ariko namba koko yiyumva ko afise imikoshi. Tora iki kintu cyawe. Kirarangiye. Mzee. Gusa nashaka ndamusabire kwa iyi video muze kumwereka. Mzee. Mzee bahe, rindira kwanza ndamusabire Je kwa nkagira bahe ico ashobore mba. kumusubiza mu kazi koko Nkagira namba ico- yaramukiye mu kazi, ndamusubize ku kazi. Umvirize iyi video bategereza naho batoyishirako kwanza musiti muze kuyibika. Urumva nkagira icomba nkapfa umuzehe ucishirako. Oya, nta na kimwe. Bibe aburozi Ntare. bero kwa Ntare muracana misi ko nayo. murozi ndagusubiza misi ko Kuze murozi. Ntare n'ubu uracamwagiza uburozi aje gukura. Mimi ni muganga, s'il vous Sasa plaît. nipatia. Mimi ni muganga. Wampaye muganga. Miye ni muganga, nilikupa, uliniambia kama unajisi koko na mikoshi, sawa? Mimi Hana nikupatia najihisi, maji. niko Tumechangia maji mimi, bahati yangu naikupa. Sawa, hiyo mikoshi basi yasa, mimi nimeanza kutumia mimi halafu kufika sio sumu. Rumba kuze, Nilikuja kama sio tugende, sumu, sikinaeleweka. tugende. Cameraman, sumu yani nimeanza kutumia sasa, nikampatia mimi sio sumu, sio sumu jameni, sio sumu wafanzi, mnanielewa wafanzi wa Inyishu Media, sana sana nyinyi ndio mtatufuatilia. Mimi si mlozi, mimi ni mganga, I'm doctor. Tutabijua. So bakunzi ba Inyishu Media, ikiganiro nibaza ko corangira nga kubera ko ibi bintu ntare ntuzosubire kumamagara ari bino bintu. Beni zimisha kamera twende. Zimisha kamera.